Benim hiç belki biliyorsunuz belki bilmiyorsunuz. Türkiye'nin en büyük aşiretinin çocuğu olduğumu siz biliyor musunuz? Ben Türkiye'nin en büyük aşiretinin bir bireyiyim. Badıkan aşireti. Benim 200.000 tane akrabam var. 200.000 tane bakın. 200.000 tane. Size yemin-i billah ederim, adamı var ya, adamı, bakın buradan söylüyorum. Kameraya doğru yaklaşsana. Hangi kameraya? Allah'ını seveyim yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Bırakın hele yüz yüze. Suratını sikeyim bırakın. senin. Amına koyduğumun evladı. Geçtim onu.